Hello, good afternoon, everybody. আকৌ এবাৰ স্বাগতম জনাইছো BPS চৰকাৰী চাকৰি প্লাটফৰ্মত। ওকে, সো আজি মোৰ অলপমান পলম হৈ গ'ল বিকজ যিহেতু এইকেইদিন মোৰ অলপমান গা বেয়া সেইবাবে অলপমান আজি ক্লাছটোৰ কাৰণে পলম হৈ গ'ল। আচ্ছা, সো আজি আমি কি কৰিব লৈছো, আজি আমি আকৌ কৰিম কম্পিউটাৰ এৱাৰনেছৰ ক্লাছ নম্বৰ 2। সো কালিৰ যিটো ক্লাছ কৰিছিলো সেইটো আমাৰ কম্পিউটাৰ এৱাৰনেছৰ ক্লাছ নম্বৰ 1 আছিল। তো বেসিক কম্পিউটাৰৰ যিবিলাক কুৱেশ্যনছ তোমালোকৰ এক্সামত আহিব পাৰে সেইবিলাক কুৱেশ্যনছ মই কম্পাইল কৰি পেলাই কালি এটা সেশন লৈছিলো। টোটাল 20 কুৱেশ্যনছ আছিল। যিসকলে ইতিমধ্যে ক্লাছটো চেক কৰা নাই বা চোৱা নাই তোমালোকে ক্লাছটো চেক কৰি ল'বা, ক্লাছটো এবাৰ চাই ল'বা, প্ৰেক্টিছ কৰি ল'বা, আৰু যদি কিবা কুৱেশ্যন আছে কিবা confusion ase or anything you want to ask, you can please write down your question in the comment section. Okay, so আজি আমি মানে কৰিম ক্লাছ নম্বৰ 2। okay, class number 2 of the computer, কিন্তু তাৰ আগতে আকৌ এবাৰ কৈ দিছো আমাৰ কমপ্লিট সিৰিজ এটা আহি আছে ক্লাছৰ 12টা। তোমালোকে তাতকেও অধিক তোমালোকে MCQ প্ৰেক্টিছ কৰিবলৈ পাবা, প্লাছ তোমালোকৰ PDF নোটছ পাবা প্ৰত্যেকটো কনসেপ্টৰ, প্ৰত্যেকটো সিলেবাস মানে এটা সিলেবাস কভাৰেজৰ এটা তোমালোকে কোৰ্সো মেটেৰিয়েল পাবা only for ₹399, which is even cheaper than your mobile bill. ইতিমধ্যে যিসকলে ক্লাছত উপস্থিত আছা এবাৰ প্লিজ গুড আফটাৰনুন বা এবাৰ নিজৰ নামটো লিখি দিবা যাতে মই গম পাম যে আজি ক্লাছত কোনবিলাক ছাত্ৰ ছাত্ৰী উপস্থিত আছা। ওকে, সো কালি যিসকলে ক্লাছবোৰ কৰিলা আই থিংক তোমালোকে মানে কুৱেশ্যনছ বিলাক বুজি পাইছা। যদি কিবা কনফিউজন আছে আকৌ কৈছো তোমালোকে প্লিজ লিখি ল'বা। ওকে, তো ফাৰ্ষ্ট কুৱেশ্যন আজি কি আছে ইয়াতে চোৱা। তো কালি যিবিলাক সেশন যিসকলে কৰিছিলে তোমালোকৰ কাৰণে অলপমান হয়তো আজি সেশনটো ইজি হৈ যাব বিকজ মেজৰিটি অফ দ্য কনসেপ্টছ আই হেভ এক্সপ্লেইন ইন দ্য লাষ্ট ক্লাছ। আচ্ছা, এই কুৱেশ্যনটো এনসাৰ দিয়ে এতিয়া কি হ'ব? Windows 95, Windows 98 are called as processors, operating systems, domain names নে none? অলপমান ভাবি চিন্তি চোৱা এনসাৰটো কি হ'ব পাৰে আৰু কুৱেশ্যনৰ এনসাৰটো দিয়া। কি হ'ব পাৰে কুৱেশ্যনৰ এনসাৰটো? আচ্ছা, মাইক টেষ্টিং কৰি ল'বা হা, যদি মানে ধৰা মোৰ ভইচটো পুৰা অডিবল নহয় বা তোমালোকে শুনি পোৱা নাই দেন কাইণ্ডলি কমেণ্ট ছেকশ্যনত এবাৰ লিখি দিবা। আচ্ছা, Windows 95, Windows 98 are all called as processors, operating systems, domain names and none. They are all called as the operating systems. Okay, processors নহয় because মানে processors help you to what the processor actually helps you to take control of all the processing systems inside the computer. তো তোমাৰ যিমান ভাল বেছি processor হ'ব হিমানে বেছি ভাল তোমাৰ কম্পিউটাৰটো মানে কাম কৰিব, হিমানে বেছি ফাস্ট হ'ব। ওকে, ফৰ এক্সাম্পল সব যিকোনো বস্তু তুমি এটা বস্তু এটা তুমি ডাউনলোড কৰিছা কিমান স্পীড হ'ব কি হ'ব, so many things. Okay, everything is been determined by the processors. But Windows 95 and Windows 98, they are all the operating systems. Okay, okay, Chota Bhim Aiza. Domain name নহয়, domain name এতিয়া for example কি হ'ব পাৰে? For example, if I say like bpscareer.com. Okay, bpscareer.com. So this particular is called as a domain name. তাৰমানে আমি কি লৈছো আমাৰ যেতিয়া when we are creating a particular web page or anything, we are taking a what? We are taking a name for that. মানে আমি মাটিডোখৰ কিনিলো, তো কিনাৰ পিছত আমি তাতে যেটো নামকৰণ কৰিম যে what is the name of this what is the name of this particular space that we have taken. Okay, so that space is called as a domain name. আৰু কোনোবাই যদি মানে আমাক যদি if anybody wants to search us, they can type in the domain name and automatically it will lead them to the web page. Question number 2. Which key is used in combination with another key to perform a specific function? Eta yate ki hudise? Which key is used in combination buli hudise? Ha, combination hobda to dhyan
তোমালোকে ধ্যান দিবা কম্বিনেশন বুলি কৈছে কম্বিনেশন মানে দুটা বস্তু যেতিয়া কম্বাইন কৰা যায় ওকে ইন কম্বিনেশন বুলি সুধিছে উইথ আনাদাৰ কি টু পারফর্ম আ স্পেসিফিক ফাংশন এটা কি হ'ব অলপমান ভাবি চিন্তি এনসারটো দিয়া কি হ'ব পাৰে ইন কম্বিনেশন উইথ আনাদাৰ কি টু পারফর্ম আ স্পেসিফিক ফাংশন তো ইয়াতে কি হ'ব এনসারটো হ'ব কন্ট্রোল ফর এক্সাম্পল লেটস সে কন্ট্রোল প্লাস এস what is it control plus s মানে আমি কিবা এটা বস্তু আমি সেভ কৰিব বিচাৰিছো so that is why we are using control plus s তো এই বস্তুটো কি বুলি কয় combination of keys বুলি কয় ওকে এতিয়া আমি কম্পিউটাৰটোক আমি এটা হেৰি দিছো we are giving him an instruction to save a particular document so that is why we are using control which is in combination to a particular key to perform a specific function so in this case we are asking him to save a particular document তো আমি এটা স্পেসিফিক ফাংশন কৰিবলে we are using this মানে control in combination with the word called as s okay ms word is an example of an application software operating system ai processing device a processing device or an input system কি হ'ব পাৰে ms word is an example of a application software ne operating system ne processing device ne input system আচ্ছা নাবুল ডেইলি আহিলা আজি কি হল ক্লাছত ইমান কম যে ছাত্ৰ ছাত্ৰী আজি উপস্থিতি ইমান নাইচোন ms word is an example of an application software কি হ'ব ms word is an application software okay processing device নহয় operating system নহয় operating system হলে কি হ'ব windows হ'ব okay আমি যেনেকে এটা android phone এটা আমি ইউজ কৰো so that android is an operating system okay but application software মানে something that we are using it to apply a certain kind of activity to হেকাৰণে এটো এটা software হয় where we can go and we can type in and those kind of things we can do okay a processing device to definitely নহয় processing মানে হৈছে তোমাৰ কম্পিউটাৰটো কিমান স্পিডত কাম কৰিব কিমান ইজিলি ফাংশন কৰিব কিমান কমফৰ্টেবলি মানে বস্তুটো ফাংশন কৰিব তো কিছুমানৰ কি হয় কম্পিউটাৰবোৰ বহুত স্লো গৈ থাকে বহুত স্লো কিবা এটা ফাংশন কৰিলে মাল্টিপল ট্যাবস এটা খোল খালে মানে the computer gets very slow and gets very confused which one to do which one not to do okay তো হে প্ৰসেসিং ডিভাইসটোৱে আলটিমেটলি হেটো ডিটারমাইন কৰিব যে কিমান ফাস্ট তোমাৰ কম্পিউটাৰটোৱে কাম কৰিছে हेलो हेलो मामू अच्छा चलो क्वेश्चन नंबर 4 ले जाऊं The first computer designed by Charles Babbage was called. So Charles Babbage or kotha kali ami last question to discuss korislu je who invented computer. So invention kune korisile good afternoon baby Sashank and Mamu Dwara. Good afternoon and hello. The first computer designed by Charles Babbage was called. Ita kali last question to ami discuss korislu je Charles Babbage was the founder of computer. He invented computer. কিন্তু তেতিয়া এটা ৰুমৰ নিচিনাকে মানে এটা কম্পিউটাৰ এটা ফাংশন কৰিছিল ওকে ইট ওয়াজ ভেৰি বিগ এণ্ড দেৰ হ্যাড টু বি মাল্টিপল পিপল অকলে এজন মানুহে বহি পেলাই এটা কম্পিউটাৰ অপাৰেট কৰিব নোৱাৰিছিল তেতিয়া বহুত মাল্টিপল মানুহ লাগে বেলেগ বেলেগ ফাংশন কৰিবলৈ ওকে তো লাহে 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 তেনেকে কৰি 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 বস্তুটো ৰিডেভেলপ হয় ৰিডিজাইন হয় ৰিমডেলড হৈ পেলাই আজি বৰ্তমান তোমালোকে যিবিলাক কম্পিউটাৰ ইউজ কৰি আছা সো ইটস ওভাৰ আ স্পান অফ 200 years we have evolved into something like this so সেই বস্তুটো কি বুলি কোৱা হৈছিল এনালিটিক্যাল ইঞ্জিন বুলি কোৱা হৈছিল বিকজ ইয়াতে শব্দটো কি আছে এনালাইটিক বুলি আছে মানে এতিয়া ফৰ এক্সাম্পল তোমালোকে যেতিয়া চাকৰি কাৰণে তোমালোকে যেতিয়া এক্সামৰ কাৰণে তোমালোকে পঢ়িবা বা তোমালোকৰ যেটো সিলেবাস আছে তাতে তোমালোকৰ কিবা এটা বস্তু আছে which is called as reasoning there is a syllabus and there is a particular topic এটা এই reasoning there are certain things for example like coding আছে decoding আছে হয় নে coding and decoding
এটা তোমালোকৰ চেপ্টাৰ আছে তো এই কোডিং ডিকোডিঙত কি হয় বেসিক্যালি হোৱাট ইউ হ্যাভ টু এপ্লাই ইজ ইয়োৰ এনালিটিকেল স্কিলছ মানে কোনটো বস্তু আগত হ'ব কোনটো বস্তু পিছত হ'ব কোনটো বস্তু কাৰ লগত কোনটো কম্বিনেশ্যনত যাব চ' দ'জ কাইণ্ড অফ থিংছ আৱাৰ হিউমেন ব্ৰেইন ইজ কেপেবল টু ডু কিন্তু এটা মেচিনক কৰোৱা মানে ইট ৱাজ আ ভেৰি ভেৰি হিউজ টাস্ক আৰু সেইবাবে সেই মেচিনটোৰ নাম দিয়া হৈছিলে এনালিটিকেল ইঞ্জিন অ'কে এনালিটিকেল ইঞ্জিন এটা সিকুৱেন্সত কিছুমান বস্তু গৈ থাকে ন এটা কম্পিউটাৰত তুমি যেতিয়া কৰিবা এটা সিকুৱেন্সত গৈ থাকে চ' দ্যাট ইজ ৱাই বাট ক্যালকুলেটৰ ইজ অনলি কেপেবল অফ ফাংচনিং অনলি ক্যালকুলেশনস তাৰ বাহিৰে লজিক্যাল ইন্টাৰপ্ৰিটেশ্যন কৰা বা other than saving a document or cataloging a document those kind of things a calculator is not capable to do কিন্তু এটা analytical engine এটা কি কৰিব মানুহৰ নিচিনাকে কাম কৰিব and he will have the capability to distinguish between different types of documents as well okay question number 5 identify the correct statement a question to অলপমান tricky লাগিব পাৰে but anybody who is able to solve this question is very much appreciated identify the correct statement ইয়াতে তোমালোকৰ শুদ্ধ statementটো বিচাৰিব দিছে ROM which is ROM কালি মই শিকাইছিলো নহয় RAM আৰু ROM মাজত difference কি হয় RAM which is random access memory and ROM which is read only memory random access memory মানে for example তুমি কিবা কম্পিউটাৰত এটা ফাইল তুমি এটা সেভ কৰি থৈছা বা whatever you are doing okay so what you will go in you can go and access it at any point of time you want but ROM is something which is external to it okay তুমি সেই বস্তুটো চেঞ্জ কৰিব নোৱাৰা ROM read only memory হেতু কাৰণে কোৱা হৈছে read only memory read only memory provides large amount of inexpensive data storage read only memory provides large amount of inexpensive data storage আচ্ছা এতিয়া ROM টো এক্সপেন্সিভ হয় নে ইনএক্সপেন্সিভ হয় এই বস্তুটো আইডিয়া তোমালোকে লগাই লোৱা ROM টো এতিয়া এক্সপেন্সিভ হ'ব নে ইনএক্সপেন্সিভ হ'ব কাৰণ ইয়াতে তুমি কি কৰিবা you can only read only memory it is not something you can make certain changes to it তুমি ইয়াতে চেঞ্জ কৰিব পাৰিবা জানো নোৱাৰা because it is only read only memory okay and when you are going to buy a computer let's say তুমি এটা কম্পিউটাৰ তুমি এটা কিনিব গৈছা বা ল্যাপটপ এটা কিনিব গৈছা তো তাতে তুমি যেটা ROM টো চাবা তাতে তোমাৰ কি থাকিব যে there are certain things which you will not be able to মানে হেতু এটা হাই কোৱালিটি এটা মানে there will be lot of high quality products which will be maintained here তো সেই কাৰণে কেতিয়াবা কি হয় এটো বস্তু এক্সপেন্সিভ হৈ যায় expensive data storage okay ROM sometimes becomes most of the time it is expensive data storage but data in ROM is non volatile মানে যদি কারেন্টটো গুছি গল বা কিবা হৈ গল সেই বস্তুটো একেই থাকিব okay it is not going to change এতিয়া তোমালকে বলে কিবা এটা বস্তু টাইপ কৰি আছা out of nowhere let's say for certain reasons মানে কিবা বলে short circuit হৈ গল বা কিবা হৈ গল so whatever the document you are doing whatever the changes you have made everything will go back okay সব বস্তু নোহোৱা হৈ যাব so that is different but ROM হেতু সদায় একেই থাকিব মানে doesn't matter what it is so it is really non volatile so our correct answer ki hobo only option 2 is correct okay বুজি পালা option 2 is correct non volatile মানে কি হৈছে যেটো something which is মানে susceptible to changes volatile okay এতিয়া যেনেকে ধৰা stock market price stock market তোমালকে যদি follow কৰি আছা মানে it is very volatile আজি ইয়াত আছে কাইলে মানে হেৰি গৈ পেলে একেবাৰে তলত পাই যাব বিটকয়েন যেনেকে volatile আজি price টো ইয়াত আছে কাইলে গৈ price টো মানে হেৰিত হৈ যাব so those things are volatile তুমি কেতিয়াও নাজানা কেতিয়া কি হয় but non volatile means something which cannot be easily changed যোনটো স্টেটত আছে হেতু স্টেটতে থাকি যাব okay so that is the meaning of volatility আজি পিয়াজৰ দাম কেনেকুৱা হৈ আছে okay পিয়াজৰ দাম বহুত বেছি তো এতিয়া মানুহে কৈছে so those prices are volatile prices আজি 100 টকা হৈ আছে কাইলে হয়তো 20 টকাও হৈ যাব পাৰে so those are volatility nobody knows question number 6 storage that contains or retains data after power cut is called
storage that contains or retains data after power cut. এই মাত্ৰ তোমাক এই কথাটো কৈ গলো যে পাৱাৰ কাটো যদি হৈ যায় বা এনি আদাৰ কাইণ্ড অফ থিং ওকে কেতিয়াবা কি হ'ব পাৰে there may be lot of other things সেই বস্তুটো কি বুলি ক'ব কোৱাচোন storage that contains or retains data after power cut is called কি non volatile okay মানে something that is retained even after power cut is called as non volatile এই মাত্ৰ মই এই কথাটো কৈ গলো আৰু এই কোৱেশ্চনটো এইটো ওপৰতে আছিলে question number 7 চাবা junk email is also called as this is also very very easy junk email মানে এতিয়া তোমালোকে কি কৰা বহুত কিছুমান কল তোমালোকে কাটি দিবা বহুত কিছুমান মেইল তোমালোকে এনসাৰ নকৰা কিয় নকৰা because those are what those are জাংক ইমেইল মানে বহুত বহুত কিবা হেৰি আহি থাকিব এতিয়া ফৰ এক্সাম্পল তোমালোকে কিবা এটা শ্বপিং এটা কৰিলা তোমালোকে এমাজনৰ পৰা শ্বপিং কৰিলা বা ফ্লিপকাৰ্টৰ পৰা তোমালোকে শ্বপিং কৰিলা তো তাতে ৰিলেটেড কিছুমান বস্তু বহুত মেইল আহি যায় এপাৰ্ট ফ্ৰম ডেলিভাৰী এণ্ড এপাৰ্ট ফ্ৰম কনফাৰ্মেশ্যন পেজ তাতে আৰু বহুত কিছুমান এছ'চিয়েটেড মেইল আহি যায় হয়তো কিবা প্ৰমোচনেল মেইল বিলাকো আহি যাব পাৰে তাতে ৰিলেটেড কিছুমানে ধৰা কিবা প্ৰমোচনেল মেইল এটা দিলে so all those are actually junk email something that you have not instigated মানে তুমি নিজে সেই বস্তুটো তুমি নিজে লিখা নাই বা তুমি কেতিয়াও তুমি সেই বস্তুটো বিচৰা নাই but it is something which has been মানে given to you as part of the internet service তুমি যিমানে বেছি হেৰি কৰি গৈ আছা সিমানে বেছি you have been exposed to all these kind of junk email তো এই junk email বোৰ কি বুলি কয় spam বুলি কয় okay those are called as spam okay those are not very important for you not at all important for you এইবিলাক বস্তু আমি মানে নুখুলিলেও হৈ যাব most of the time these are all promotional emails and all question number 8 pen drive is what type of storage device pen drive is a what type of storage device pen drive to কেনেকুৱা storage device হয় বুলি সুধিছে auxiliary primary peripheral and secondary কোৱা কালি মই এইটোৰ ওপৰত মই ক্লাছ লৈ আছিলো কোৱা peripheral devices ৰ ওপৰত কালি মই কৈছিলো নহয় peripheral মানে কি হ'ব input and output হয় নে input and output এতিয়া যেনেকে printer to কি হয় printer is a output device mouse is an input device so those things are called as peripheral কিন্তু pen drive to কি হ'ব এতিয়া primary তোমাৰ কিছুমান devices আছে for example let's say for example keyboard okay for example mouse those are called as a primary devices okay those things are called as a primary but there are also certain things which are secondary mane for example let's say tumar pen drive okay pen drive to ki hobo secondary storage hobo okay এতিয়া সেনেকে পেন ড্ৰাইভৰ লগত কি আহিব ফৰ এক্সাম্পল লেটছ সে হাৰ্ড ডিস্ক ওকে হাৰ্ড ডিস্ক তোমাৰ বোলে বহুত চিনেমা চাবলৈ তোমাৰ বহুত ইচ্ছা তোমাৰ বহুত প্যাশন আছে সো ইউ হ্যাভ stored multiple and numerous number of movies in a pen drive or let's say in a hard disk so those are secondary devices those are secondary storage devices okay but ram rom এইবিলাক বস্তু কি হয় RAM and uske baad ROM those are all primary storage devices okay question number 9 the basic operations performed by a computer are logical operation arithmetic operation storage and relative operations এটা কি কৈছে basic operations performed by a computer এটা কিছুমান basic functions ও perform কৰে but কিছুমান over the top functions ও perform কৰিব পাৰে এটা বেসিক ফাংশন মানে সাধাৰণতে কি বিলাক বস্তু ফাংশন কৰে যেনেকে লজিক্যাল অপাৰেশন লজিক্যাল মানে হৈছে যেটো বস্তু স্টেপ বাই স্টেপ যাব ওকে স্টেপ বাই স্টেপ যাব এতিয়া ফৰ এক্সাম্পল তুমি কম্পিউটাৰ তুমি অন কৰিলা অন কৰা এটা প্ৰসেস থাকে তাৰপিছত তুমি কোনটো ফাংশন তুমি বিচাৰিছা হেতু এটা প্ৰসেস এটা থাকিব কি ফাংশন কৰিব বিচাৰিছা হেতু এটা ফাংশন এটা মানে there will be a numerous ways to মানে present that function so those are what those are logical operation এতিয়া তুমি for example ms word তুমি কিবা এটা বস্তু টাইপ কৰিলা টাইপ কৰাৰ পিছত তোমাৰ সেই বস্তুটো এটা সিকোয়েন্সত চলি থাকিব মানে এটা পেজৰ পিছত আনটো পেজ আহিব then the next page will be adding up okay and now you have to save it এতিয়া out of nowhere বোলে তুমি পটককে বোলে হেৰিটো মানে you have clicked on the close button কিন্তু ক্লোজ কৰাৰ আগতে কি কৰিব the computer will give you a warning do you want to save that document or not মানে that is a logical operation মানে ইমানখিনি যে
হেৰি কৰিলে, so after that do you really want to save it or not? So when you will click on the save option, automatically one folder will come out. So এইবিলাক বস্তু কি হয়, লজিক্যাল অপাৰেশন হয়, মানে which is step by step process. Okay, step by step process হয়। অটোমেটিক্যালি তোমাৰ কি কৰি নিদিয়ে, তোমাৰ কম্পিউটাৰটোৱে নিজে নিজে ষ্ট'ৰ কৰি নিদিয়ে, নিজে নিজে সেভ কৰি নিদিয়ে। you have to select in which area you need this to save. You want to save this in a specific folder, you want to save this in the desktop, you want to save this in this that, এইবিলাক বস্তু। তাৰপাছত আছে arithmetic operations। arithmetic operation যেনেকে ধৰা calculations वगैरह আমিতো জেনাৰেলি সাধাৰণতে কৰিয়ে থাকো। So computer is basically arithmetic operations, we can be definitely doing it. Then storage and the relative operations, definitely amar beleg items ami store koribo lage. For example, we have lots of Excel sheets and all, so we can store it in a different folder. Likewise, amar bole video storage ase, image storage ase, graphic store, we have some sort of graphic storage, we have lots of other kind of storage. So everything is being done by the computer. So yate ki hobo, all of the above option। এইবিলাক কি হয়, বেসিক অপাৰেশন বুলি কয়। বেসিক মানে হয় যে সাধাৰণতে যিমানখিনি এটা কম্পিউটাৰে কোড মানে হেৰি কৰি দিয়ে। তুমি যিমান বেছি দামী কম্পিউটাৰ লৈ লৈ গৈ থাকিবা, সিমানে বেছি দামী মানে প্ৰচেছৰ আহি আহি গৈ থাকিব, আৰু সিমানে বেছি কমপ্লেক্স ফাংচনছ তাহাঁতি পাৰফৰ্ম কৰি কৰি গৈ থাকিব। অ'কে, কুৱেশ্যন নম্বৰ 10 চাবা। Question number 10 কি কৈছে, a dash is a software programs used to view web pages। কি কৈছে ইয়াতে এটা fill in the blanks type এটা question দিয়া হৈছে। a dash is a software program, এটা software program বুলি কৈছে which is used to view web pages। web pages কি হ'ব? Very easy, এটো কি হ'ব? It's very very easy। a dash is a software program used to view web pages। আচ্ছা, তোমালোকে বহুতে ক্লাছটো চাইছা কিন্তু লাইক কৰা নাই, শ্বেয়াৰ কৰা নাই, সাবস্ক্ৰাইব কৰা নাই। লাইক কৰি দিবা, শ্বেয়াৰ কৰি দিবা আৰু সাবস্ক্ৰাইব কৰি দিবা। ওকে, আৰু কালি ক্লাছটো তোমালোকে চালানে নাই? বিকজ তাতে কম্পিউটাৰত মই টোটেল 20 কুৱেশ্যনছ ডিছকাছ কৰিছিলোঁ। গোটেইখিনি সাধাৰণতে চাব গ'লে ইম্পৰ্টেণ্ট হয়। এনি কাইণ্ড অফ এক্সাম ইউ গিভ, তাতে যদি কম্পিউটাৰ ৰিলেটেড কিবা মানে কুৱেশ্যন আহে, ইউ কেন ফ'ল' দ'জ মডিউলছ এণ্ড ইউ কেন গো। অ'কে, ভেৰি ভেৰি বেচিক কুৱেশ্যনৰ পৰা কমপ্লেক্স কুৱেশ্যনলৈকেও আছে। বাট এইখিনি মানে সেইখিনি কুৱেশ্যনৰ ভিতৰতে কিছুমান কুৱেশ্যন দিব পাৰে। A dash is a software program used to view web pages। যদি web pages দিয়া হৈছে তেন্তে কি হ'ব? Browser link, a site নে হ'ল? This is a homework question for you। এইটো মই নকওঁ, এইটো তোমালোকে নিজে চাই ল'বা। Okay, this question is easy, তোমাকে অলপমান ভাবিলে চাই ল'ব পাৰিবা। ব্ৰাউজাৰ বুলি কৈছে বহুতে, সফটৱেৰ প্ৰগ্ৰাম যদি হয় ব্ৰাউজাৰ এণ্ড সাইট। The smallest unit in a digital system is called, in a digital system, কালি মই বিটছৰ কথা কৈছিলোঁ ন, বিট, বাইট, কিলোবাইট এণ্ড মেগাবাইটছ, হয়নে? 1 bit is equal to how many digit? Okay, 1 kilobyte is equal to how many, মানে 1 megabyte is equal to how many kilobytes? Okay, how many gigabyte is equal to how many, মানে this one terabyte? এইবিলাক বস্তু কালি আমি ডিছকাছ কৰিছিলোঁ। তো স্মলেষ্ট ইউনিট ইন আ ডিজিট। So এটা বিটত কিমান থাকে? 8টা ডিজিট থাকে, হয়নে? টোটেল হাউ মেনি ডিজিটছ? 8 ডিজিটছ। So বিটছ বিলাক কিহৰ কাৰণে ইউজ কৰে? এনি কাইণ্ড অফ থিং। ফৰ এক্সাম্পল, you are generating an image। Okay, you are generating an image। that image, let's say it has 20 kb। Okay, that is called as 20 kb। তো per kb কিমান থাকিব? কিমানটা বিটছ থাকিব, আৰু per বিটত কিমান থাকে? there are total 8 digits। so this is a kind of thing which has been, এটা ডিজিটেল ৱৰ্ল্ডত এইবিলাক বস্তু every time মানে every day it works in terms of the digits। okay, so smallest unit কোনটো হ'ব? bit হ'ব। okay, it will be bit। okay, it will be bit। এতিয়া তোমালোকে কালি ক্লাছ মানে যদি তোমালোকে চোৱা নাই, দেন তোমালোকে চাই ল'বা। প্লাছ there is one more added question যে one মানে kilobyte is equal to how many megabytes, or how many megabyte is equal to how many kilobytes। সেইবিলাক তোমালোকে কি কৰিবা? you will have to generate all those things in your mind। okay, কালি মই এটা question সুধিছিলোঁ নহয়, 1 megabyte is equal to how many kilobytes বুলি, হয়নে?
question to চাই লবা it will be 1024 acha question number 12 saba control shift and alt are called dash keys তো এতিয়া তুমি বলে কম্পিউটার তুমি ইউজ কৰি আছা and you are using what control shift and alt key এটা control shift to কি বুলি মানে এতিয়া লাষ্টৰ মই মানে হেৰি কৈছিলো যে you are using this in comparison and in a মানে you are using this in combination okay মানে control to তুমি মানে বেলেগ এটা কি লগত তুমি in combination হে তুমি ইউজ কৰিবা but single-handedly that key does not have any other function and shift key and alt key all these are called as modifier key okay all these are called as modifier key for example dhora tumi kiba eta bostu save koribo bisarisa so what you will do is you will control it and you will press s so what will be the document will be saved okay so shift key mane tumi ki koribo bisarisa for example let's say shift key ami ketia use koru when we use different alphanumericals for example tumar yate plus or sign ase yate tumar minus sign ase now so now you want to use this minus sign so what you will be doing you will be using this shift key okay shift and minus so automatically the digit will be counted as the minus one so that is why we call this at a modifier key okay he bostutu ki kori dibo modify kori dibo mane tumak exactly kuntu mane heri lage etia for example this one also you have this one also you have okay so all these things eta tumak kuntu lage so kuntu bostu tumak lage so you have to do is what you have to use it you have to use the shift key so that you can direct the computer to meet a computer to meet mane heri koisa you are directing the computer je muk etu function lage so this is called as a modifier key okay 1024 yes question number 12 হৈ গল আজি কিন্তু 15 টা question এ আনিছো হা because মই বেছি কৈ থাকিলে কি হয় since I'm sick for few days so he কাৰণে মই অলপমান rest লৈ লৈ পঢ়াব লাগে question number 13 a dash is approximately 1 billion byte মানে এতিয়া কোৱা 1 billion byte যদি হয় কোনটো হ'ব 1 billion byte মই কৈছো ন per byte কেটা digit থাকিব okay এটা 1 billion byte যদি হয় কিমান হ'ব megabyte gigabyte terabyte kilobyte কোৱা 1 billion byte is equal to কি হ'ব very simple gigabyte হ'বনে 1 billion byte will be equal to gigabyte question number নহয় megabyte নহয় this will be gigabyte a dash is approximately 1 billion byte so তুমি আগে convert কৰি চাবা when you will convert this তো তেতিয়া কি হ'ব this is gigabyte okay question number 14 saba a file which has not been compressed or altered is called temp file raw file permanent file num এতিয়া ইয়াতে question to সুধিছে a file which has not been compressed or altered compress মানে হৈছে for example তুমি size to তুমি compress কৰিছা তোমালকে যেনেকে document তোমালকে যেটা upload কৰিবা upload কৰিলে মানে কি হ'ব let's say তোমালকৰ তাতে দিয়া আছে the document size that you need to upload is only of 100 KB but tomar jitu original document tumi jitu loisa that one is actually let's say 500 KB so tumi ei bostu to ki koribo lagibo you have to compress it hoine tumi yar size to ki koriba tumi compress koriba so when you compress it তেতিয়া কি হৈ যাব file size to change হৈ যাব jitu original file asile he file or size to কমি যাব okay so hebabe ki koa hoise which has not been compressed or altered বুলি কৈছে মানে তুমি একো তাতে alteration কৰা নাই তুমি যেনেকে হে ফাইল টু আছে তুমি তেনেকে দিছা so what is that file called as that file is called as raw file এতিয়া similarly for example let's say তোমার file to তোমার word আছে okay your file is in the word format but এতিয়া তুমি word file তুমি দিব নোৱাৰা what you have to give is you have to give a pdf file so তুমি হে বস্তুটো convert কৰিবা into pdf so automatically that word will be converted into pdf so তুমি এটা তাতে you will be very
মানে easily be able to read that file now, because word or কি হ'ব পাৰে হয়তো তুমি তাতে changes কৰিব পাৰা, but the PDF may not be able to. Okay, so word to কি হৈ যাব, PDF লে convert হৈ যাব, so that one can be called as an altered file. মানে তোমাৰ সেই গোটে extension file extension to তোমাৰ change হৈ যাব, তুমি কেনেকে লৈছা file to, but তোমাৰ যদি size to তুমি যদি compress কৰিছা, that means that is called as a compressed file or as an altered file. But if you have not done any changes to it, that means it is called as a raw file. Juntu zeneki ase tumi teneki loisa. Okay, that is called as a raw file. Permanent file nohoy, that is raw file. Not been compressed or altered is called as a raw file. Question number 15, Saba, last question of today's session. Where is RAM located? RAM is called as a random access memory. Okay, RAM is called as a random access memory. Hoine kali moi full form to kotha amalok hudisilu, random access memory kotha tumalok moi hudi asilu. Ki hobo motherboard, external drive, expansion board, na none. Very easy question. Ki hobo RAM is located in the motherboard. So within the CPU tumalok ki thake, jitu brain thake. যিটো ব্ৰেইন থাকিব, তো সেই ব্ৰেইনটো কি বুলি ক'ব, মাদাৰবোৰ্ড বুলি কয়, সেইকাৰণে তাৰ নামটো দিয়া হৈছে মাদাৰবোৰ্ড। গোটেই চাৰ্কিটছৰ পৰা লৈ পেলাই প্ৰচেছৰ্ছ লৈ পেলাই এভৰিৱেৰ এভৰিথিং উইল বি ইনক্লুডেড ইন দেট মাদাৰবোৰ্ড। চ' দেটছ লাইক দ্য ব্ৰেইন অফ দ্য কম্পিউটাৰ। চ' ৰেমটো হৈছে ৰেণ্ডম এক্সেছ মেমৰি। লেটছ চে তুমি কিবা এটা বস্তু ইউ ৱান্ট টু এক্সেছ ইট, বহুত পুৰণা কিবা এটা বস্তু এটা আছে, চ' ৱেন ইউ আৰ ট্ৰাইং টু এক্সেছ ইট, তেনেহ'লে the entire motherboard will have to locate the file, je file to code ase ki ase, this is the work of the motherboard. So hekane RAM to ketia code thake horai motherboard ot thake. Etia for example let's say tumar computer ki mane eta beya hoise, okay, let's say ki mane bahut manohor ki hoy tumar computer short circuit or karone joli jay হয় কেতিয়াবা এনেকুৱা বস্তু, ওকে, কিবা শৰ্ট চাৰ্কিটৰ কাৰণে জ্বলি গৈছে বা ভল্টেজৰ কাৰণে কিবা হেৰি হৈ গৈছে, তো যেতিয়া তোমাৰ কোনোবা মেকানিক আহে বা কোনোবা কম্পিউটাৰ কোনোবা এনালিষ্ট আহে, সি কয় যদি মাদাৰবোৰ্ড জ্বলি গৈছে মানে ইয়ৰ কম্পিউটাৰ ইজ ডেড। ওকে, তোমাৰ যিমান ফাইল আছে যি আছে এভৰিথিং, মানে তোমাৰ কম্পিউটাৰ গোটেই লাইফ লাইনটো মানে হেৰি হৈ গৈছে। বাট লেটছ সে দ্য মাদাৰবোৰ্ড ইজ নট ডেমেজ, কিন্তু কিছুমান বস্তু ডেমেজ হৈছে, চ' দ'জ ডেমেজ পাৰ্টছ কেন বি ৰিপ্লেচ। বাট যদি মাদাৰবোৰ্ড যদি কমপ্লিটলি ডেমেজ হৈ গৈছে মানে ইউ হেভ লষ্ট এক্সেছ টু দ্য ৰেম, random access memory, you have lost access to everything and you have lost access to ROM as well. তো সেইকাৰণে motherboard যদি displace হৈ যায় বা যদি বেয়া হৈ যায় বা damage হৈ যায়, the entire lifeline of the computer is damaged. Okay, সেইকাৰণে motherboard is the most important thing. So আজিৰ কাৰণে ইমানে sessionটো মই ৰাখিলো। মই next classত I am pretty sure I'll get you 20 questions more. So because মই বেছি কৈ থাকিলে কি হয়, মোৰ অলপমান উশাহ ল'বলৈ অলপ দিগদাৰ হৈ যায়, সেইকাৰণে মই আজি অলপ মানে কম কুৱেশ্যন লৈছোঁ। চ' এক্সামটো যিহেতু বহুত ওচৰত আহি পাই গৈছে, অ'কে, এক্সামটো তোমালোকৰ আহি পাই গৈছে, নটিফিকেশ্যন ইতিমধ্যে গ্ৰেড 3 গ্ৰেড 4 কাৰণে 12,000টা পোষ্টৰ কাৰণে তোমালোকে পাই গৈছা। আমি ক্লাছত ৰিচেণ্টলি উই হেভ announced that মই PDFও শ্বেয়াৰ কৰি দিছিলোঁ আমাৰ হেৰিতে, মানে we have shared this in our Telegram channel as well. So informationবিলাক তোমালোকে পাই আছা, কিন্তু ক্লাছেছবিলাক তোমালোকে ৰেগুলাৰলি কৰি থাকিব লাগিব, because if you don't do the classes, প্ৰেক্টিছো নহ'ব, এণ্ড প্লাছ তোমালোকৰ এক্সামৰ আগত বহুত এনজাইটি হ'ব, ডিপ্ৰেশ্যন হ'ব, দ'জ কাইণ্ড অফ থিংছ ইউ আৰ গোইং টু ফেচ। অ'কে, এক্সামটো সকলোৱে দিব, বহুতে দিব, বাট ইউ হেভ টু ষ্টেণ্ড আউট। তো ষ্টেণ্ড আউট কৰিবলৈ প্ৰেক্টিছটো সদায় লাগিব। সেইকাৰণে মই বাৰে বাৰে কওঁ, গাধা হওক চোকা হওক মেটাৰ নকৰে, anybody who has started their practicing, who is doing it on a daily basis, is the one person who is going to stick it out. Okay, thank you so much. ইভিনিং ক্লাছ হ'ব নেকি মেম? ইভিনিং ক্লাছ হ'ব 6 বজাত, সঞ্জীৱ ছাৰে ল'ব, ৰিগাৰ্ডিং ৰিজনিং অলপ প্ৰেক্টিছ ছেট কৰাব তেখেতে। আৰু এটা কথা, তোমালোকে সঞ্জীৱ ছাৰক অলপমান প্ৰেক্টিছ মানে কি কয় অলপমান তোমালোকে ছাপোৰ্ট কৰিবা, বিকজ ছাৰ ইজ নট ফ্ৰম আছাম। ছাৰ মানে অসমৰ নহয় কাৰণে মানে তেখেতে মানে অসমীয়া ক'ব নোৱাৰে, কিন্তু হি আণ্ডাৰষ্টেণ্ডছ হোৱাট ইউ চে। চ' তোমালোকে কুৱেশ্যনবিলাক যদি সোধা তোমালোকে অসমীয়াতে সুধিবা, কিন্তু তেখেতে এনচাৰ দিওঁতে হিন্দীত দিব, আৰু অলপমান তোমালোকে ছাপোৰ্ট কৰি গৈ থাকিবা। হি ইজ আ ভেৰি গুড টিচাৰ, বা তোমালোকে যদি অলপমান মানে ছাপোৰ্ট কৰি গৈ থাকা, দেন ডেফিনেটলি দে উইল বি আ certain kind of changes you will definitely see. Okay, ঠিক আছে, thank you so much for attending today's classes. See you all next Monday.
অ'কে, মানডে আকৌ লগ পাম। থেংক ইউ ছ' মাছ।